بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, жамагӀаталъе цолъул формалдалъун салам кьунанани, гьелъ гӀей гьабуларин абулеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана салам кьезе байбихьи, бусурманчиясдехун вуссиналда аскӀоб яги бусурманчиясдаса аскӀоса иналда аскӀоб, фасикъав, Аллагьасе гӀасилъулев горев гъов ватанани яги бидгӀияв чи гъов ватичӀонанани, гьитӀинав вас вугонанигицин лъикӀабги квешабги батӀа бахъиялъул соналде вахарав, сунатаб бугин абун, цо чи жив ватанани гъов бусурманчиясдехун вуссарав чи яги бусурманчиясдаса аскӀосан унев чи, гьесие жиндаго хурхараб сунатлъун гьеб букӀунин абун, ай цогидас тӀобанани, гӀей гьабулареб сунатлъун букӀунин абун. Амма жамагӀатгун цадахъ вугонани гъов бусурманчиясдехун вуссарав чи яги бусурманчияс аскӀосан унев чи, гьеб мехалъ гӀей гьабиялъул сунатлъун гьеб букӀунин абун. Кваназе бисмилла бахъизе сунатаб букӀунеб гӀадинан, цо чи вугонани, жамагӀат бугонани, гӀей гьабиялъул сунатлъун букӀунеб гӀадинан. Гьединго нехеца цӀалана салам кьезе байбихьиялъул абулеб рагӀи, форма «Ассаламу гӀалайкум» бугин абун, яги «Саламун гӀалайкум» бугин абун, гьединго гӀей гьабулин абун, «ГӀалайкумуссалам» абунани яги «ГӀалайкум саламун» абунанани. Амма «ГӀалайкумуссаламу» яги «ГӀалайкум саламун» абунани, гьединан салам кьезе карагьатаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана салам кьезе байбихьулаго хирияб бугин абун, гьединго салам буссинабулагоги гӀемерлъул формаялдалъун жив вачӀине, «Ассаламу гӀалайкум» абун яги «Ва гӀалайкуму салам» абун. Гьединго нехеца цӀалана тӀаде цӀикӀкӀинабизеги хирияб бугин абун, «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу ва магъфиратугьу» абурал рагӀабиги. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولا يكفي الإفراد للجماعة». ЖамагӀаталъе салам кьолеб бугонанани, цолъул формаялдалъун салам кьунанани, гьелъ гӀей гьабуларила. «Ассаламу гӀалайкум» абичӀогун, «Ассаламу гӀалайка» абунани, жамагӀаталъе салам кьолаго, гьелъ гӀей гьабуларила. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъоб жамагӀаталда гъос кьураб салам буссинабизеги тӀадаб гьечӀин абун, гъодинан цолъул формалдалъун кьунанани. «ولو سلم كل على الآخر فإن ترتب كان الثاني جوابا». КӀиго бусурманчи данде чӀвананани, цинги очередалда гъоз цоцае салам кьунанани, ай цояв цеве ккана салам кьезе, гьав чиясги хадуго цун салам кьуна. Гьединан очередалда салам кьунанани кӀияцаго цоцае, кӀиабилас кьураб салам тӀоцебесес кьураб саламалъе жаваб абихьун букӀунила, гъосул салам буссинабихьун букӀунила. أي ما لم يقصد به الابتداء وحده كما بحثه بعضهم، وإلا لزم كلا الرد. Гъо кӀиабилес къасд гьабун гьечӀонанани, жинца кьураб саламалдалъун салам кьезе байбихьизе абун гӀицӀго. ЦохӀо гьагъаб салам кьезе байбихьизе абун гъос къасд-ният гьабун гьечӀонанани, жинца салам кьеялдалъун, гьеб мехалъ гъов кӀиабилес кьураб салам тӀоцебесес кьураб саламалъе жаваблъун букӀунила, нахъе буссинабихьун букӀунила. Гьединан бахӀс гьабураб гӀадинанила гӀалимзабазул цояс. Амма гъос гъоб салам кьезе байбихьизе абун гӀицӀго гьехье ният гьабунани кӀиабилес, ай кӀигояс дандеги чӀван салам кьолахидал бугеб, кӀиабилес гьанже гъос къасд гьабулеб буго, жинца салам кьезе байбихьизе абун цохӀо гьехье ният гьабунанани, тӀадаб букӀунила гъосда салам буссинабизе тӀоцебесесул. Амма гъов кӀияцаго очередалда салам кьечӀонани кӀиго данде чӀварав бусурманчияс, кӀияздаго тӀадаб букӀунила салам буссинабизе. гьасги абила «Ва гӀалайкумуссалам» абун, гъосги абила «Ва гӀалайкумуссалам» абун. فرع: يسن إرسال السلام للغائب، ويلزم الرسول التبليغ، لأنه أمانة ويجب أداؤها. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила. Салам битӀизе рикӀкӀада вугев чиясе сунатаб бугила, чапар витӀун вугонаниги яги хъван бугонаниги абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Чапар витӀун яги хъван рикӀкӀада вугев чиясе салам битӀизе сунатаб бугила. Гъов расуласда, ай чапарасда, ай салам жиндихъ битӀарав гъов чиясда тӀадаб бугила, жинца гъоб жиндихъ битӀараб салам гьеб щвезабизе тӀадаб бугила гъосда, щегорехи, гъоб бугел аманат, божи гьабун тараб жо гъосда, гъоб аманат тӀобитӀизе тӀадаб букӀунила. ومحله ما إذا رضي بتحمل تلك الأمانة. Гъолъул бакӀал бугила, ай гъоб аманат, ай салам битӀараб мехалъ, гъов расуласда, чапарасда гъоб щвезабизе тӀадаб букӀун, аманат тӀобитӀизе тӀадаб букӀуна, гъов гъолда разихьанани, ай гъоб аманат жинца баччиялда разихьанани. Гъос гъоб салам битӀиялъул аманат, божи гьабун тараб жо гъос гъоб баччанани, босанани тӀаде, гъолда гъов рази вугонани, гьеб мехалъ тӀадаб букӀуна гъосда гъоб аманат щвезабизе, тӀобитӀизе. أما لو ردها فلا، وكذا إن سكت. Амма гъов жиндихъ салам битӀулев чияс гъоб аманат, ай салам щвезабейин абун, салам бицейин абун, гъосда тӀад къалаб бугеб аманат, гьеб нахъе чӀванани, гьеб мехалъ гъосда тӀадаб гьечӀо гъоб щвезабизе. Гьединго гъосда тӀадаб гьечӀо вуцӀцӀун чӀананани, кӀалалъ абун нахъе чӀвачӀо гъос гъоб аманат, салам бицейин абураб аманат. Гьеб мехалъги гъосда тӀадаб гьечӀила гъоб щвезабизе. КӀалалъ абун разилъун гъоб аманат, гьединан разилъараб мехалъ, гьеб мехалъ тӀадаб букӀунила. وقال بعضهم يجب على الموصى به تبليغه، ومحله كما قاله شيخنا إن قبل الوصية بلفظ يدل على التحمل. ГӀалимзабазул цояс абунила, салам бицейин абун, жинде васият гьабурав чиясда тӀадаб букӀунин абун, гъоб салам жинца щвезабизе гъов чиясухъе. Ай, цо холев вугев чияс диде васият гьабуна, пуланав чиясде дуца салам бицейин абун дир рахъалъан. Гьеб мехалъ дида тӀадаб букӀунила гъосухъе гъоб щвезабизе. Гьеб тӀадаб букӀиналъул бакӀал бугила Зайнуддинил мугӀалимас гьеб абураб гӀадинанила. Дица гъоб васият рагӀи абун, гьеб рагӀиялъе тӀоритӀел абулеб дица гъоб васият, аманат, салам бицейин абураб гьеб аманат къабул гьабиялде тӀоритӀел гьабулеб, гьединаб куцалда васият дица къабул гьабунанани, гьеб мехалъ тӀадаб букӀунила, гъов хварав чияс диде васият гьабураб, салам бицейин абураб жо гъов чиясухъе щвезабизе тӀадаб букӀун гьеб мехалъ, дица гъоб къабул гьабунани рагӀиялдалъун. Гьеб рагӀиялъе тӀоритӀел гьабизе ккола гъоб аманат баччараб букӀин, босараб букӀин дица. ويلزم المرسل إليه الرد فورا باللفظ في الإرسال وبه أو بالكتاب فيها. ТӀадаб букӀунила гъоб салам щвезабейин абун жиндихъе витӀарав чиясда, ай дихъе вачӀана чапар, дуда пуланав чияс салам бицанайин абун. Дида тӀадаб букӀунила гъоб салам буссинабизе хех гьабун, рагӀи абиялдалъун «Ва гӀалайкумуссалам» абун, витӀананани, ай дихъе гъов витӀананиха гъодинан. Гъоб кӀалалдалъун абун салам буссинабизе тӀадаб букӀуна, яги хъван салам буссинабизе тӀадаб букӀуна, хъван дихъе салам битӀун батанани. КӀалалъ битӀун абун батанани, кӀалалъ хех гьабун салам буссинабизе кколел. Гьанже хъван битӀун батанани, кӀалалъ абун яги хъван гьединан салам буссинабизе тӀадаб букӀунел. ويندب الرد أيضا على المبلغ والبداءة به، فيقول: عليك وعليه السلام، للخبر المشهور فيه. Салам буссинабизе сунатаб бугила гьединго гъов салам жинца щвезабурав чиясе. Гьединго салам буссинабиялдалъун байбихьизеги гъосдалъун, гьебги сунатаб бугила. Ай дихъе салам щвезабурав чиясе буссинабизе салам, гьеб дие сунатаб бугила. Ай дица абилила: «ГӀалайка ва гӀалайгьи салам», дудаги Аллагьасул салам лъеги, Гъов дихъе салам битӀарав чиясдаги Аллагьасул салам лъеги абун. Цин гьав дихъе салам щвезабурав чиясдалъун байбихьизе салам буссинабун, гьединан байбихьизе суннатаб бугила, гьединго гъосие, ай дихъе салам щвезабурав чиясде салам буссинабизеги суннатаб бугила. Машгьураб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила, аварагасги салам бицарав чиясе салам буссинабураб бугоцин, «ГӀалайка салам» абун, «Ва гӀала абика ассалам» абун, гъодинанги цинги аварагас салам буссинабураб бугила ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда жиб хъвалеб буго дур инсуеги Аллагьасул салам бугин абун. وحكى بعضهم ندب البداءة بالمرسل. ГӀалимзабазул цояс бицанила суннатаб бугин абун, салам буссинабизе байбихьизе, жинца салам щвезабейин абун гъов чапар витӀарав чиясдалъун салам буссинабизе суннатаб бугин абун. Ай абилила дица, дихъ вачӀана цо чапар, пуланав чияс дуде салам бицанин абун. Дица абилила, абизе суннатаб бугин абун, гӀалимзабазул цояс бицанила. Ва гӀалайгьи, Аллагьасул гьесда лъеги салам, ва гӀалайка ассалам, дудаги лъеги Аллагьасул салам абун. Байбихьизе суннатаб бугин абунги бицанила гӀалимзабазул цояс. ويحرم أن يبدأ به ذميا ويستثنيه وجوبا بقلبه إن كان مع مسلم. Салам кьезе байбихьизе хӀарамаб бугила зимияв чияс, ай нехгун ракълида вугев кафурав чияс. Гьединан салам кьезе хӀарамаб бугила. Бусурманчигун цадахъ гъов нехгун ракълида вугев кафурчи вугонани, ракӀалдалъун гъов гъоркьа вахъинил. Ай дица гьав бусурманчиясе кьола буго салам, гьав кафурчиясе гуро абун. Гьединан тӀадаб бугила ракӀалдалъун гъоркьа вахъизе гъов кафурчи нехгун ракълида вугев. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьеб саламалда тӀадчӀей гьабизеги, гьединго салам буссинабиялда тӀадчӀей гьабизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.